suamiku," geuhôi lom. Apalagi, "Jangan tinggalkan aku, kumohon kepadamu, tak sanggup diri ini hidup tanpa dirimu. Tak sanggup diri ini hidup tanpa cintamu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Ma salakakum fi saqar? Qalu wa lam naku minal musallin, wa lam naku nut'imul miskin, wa kunna nakhudhu ma'al khaizin, wa kunna yukadzibu biyaumiddin, hatta atanal yaqin. Fama tanfa'uhum syafa'atus syafi'in. Sadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Puja nyang phon-phon that keupada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah nyang ka lheueh geubri keu geutanyoe rahmat dan rahmat dan karunia-Nya, sehingga lé geutanyoe ka dapat tameuduek-duek nibak malam nyang berbahagia nyoe. Dan seulaweuet seiring saleuem hana dua cit lé geutanyoe tabeurseulaweuet keupada junjungan alam, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neupeurteugakkan, yakni kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Dan seulaweuet seiring saleuem hana dua cit keupada ulama salaf, ulama khalaf, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, seterus jih keupada ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong geukeubah lé Allah sidroe sapat. Nyang mulia, takzim nyang paleng rayeuk, nyang utama that keupada abu, umi sekeluarga. Dan nyang mulia, takzim nyang paleng rayeuk keupada seluruh dewan guru nyang se-Bustanul Huda. Dan nyang mulia, takzim wa ikraman lôn nyang paleng rayeuk keupada dewan juri nyang ka lheueh meunilai ulôn tuan nibak malam nyang berbahagia nyoe. Dan nyang teristimewa keupada seluruh se-Bustanul Huda, keupada teungku-teungku nyang mantong na di dalam dayah nyoe. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Lé Allah neufeureuman dalam ayat Al-Mudassir, Bismillahirrahmanirrahim. Ma salakakum fi saqar? Jitanyong lé ureuëng lam neuraka. Oh, jitanyong lé ureuëng dalam syeuruga bak nyang na ureuëng dalam neuraka. Pakon gata tamong neuraka Saqar? Qalu wa lam naku minal musallin. Lé Allah Taala geutiek lôn dalam neuraka dikarenakan hana lôn peubuet ibadat keupada Allah. Tuwo keu Allah. Nyan ban hana lôn patéh peurintah Allah, keudua nyan tu Allah Taala geutiek lôn dalam neuraka Saqar. Dan jikheun lom lé ureuëng nyang na dalam neuraka, "Wa kunna wa lam naku nut'imul miskin." Lé Allah Taala geubri hareuta keu lôn, tapi lôn payah-payah hareuta nyan, tuwo keu yatim, tuwo keu fakir, tuwo keu miskin, bahkan nyang hana payah pun hana kubri ju. Dan geukheun lé ureuëng nyang dalam nuraka, "Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin." Lé Allah Taala geutiek lôn dalam nuraka sapat peue sabab. Dikarenakan lôn hantom pernah lôn duek bak keudè lôn peugah macam hana faedah lôn peugah haba, lôn peugah padum saboh bèe 70 ribèe, 60 ribèe, bak bungkôh, bungkôh. Nyang keu nyan lé Allah Taala geutiek lôn dalam nuraka sakar. Kamoe pat. Geukheun lé ureuëng lam nuraka sakar, wa kun Wa kunna yukadzibu biyaumiddin. Lé Allah Taala geutiek lôn dalam nuraka sakar nyan teupeu sabab. Dikarenakan lôn peudusta uroe kiamat, lôn peugah uroe kiamat hana. Nyang ban ureuëng nyoe kadang ngon cit keu laju uroe kiamat hana lé. Dipike donya nyan hai. Hai teupeu meudoe itu. Nyang keu nyan sabab geutiek lôn lam nuraka sakar dan geupeugah lom, "Hatta atanal yaqin," sehingga troh keumatian ateueh lôn. Nyan ban di malek mawöt sigeupreh nyang maté teungku. Kong ya preh pulai nyan. Fama tanfa'uhum syafa'atu syafi'in. Ngon waktu nyan keuh, ureuëng nyang na bri syafaat keu lôn, Allah ka geubri syafaat keu lôn, tapi lôn hana dapat peurtolong lôn. Pakon? Karena lôn ka geutiek dalam nuraka sakar. Jadi nyang jeuet keuteuma nibak malam nyang berbahagia nyoe, lhèe boh keusungguhan até nyang harusnya nibak geutanyoe manusia. Nyang peurtama, banyak sabar. Nyang keudua, banyak bersyukur. Nyang ketiga, banyak berpikir. Allahu Akbar. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Jadi, hadis Nabi kiban geupeugah dalam hadis Nabi, "Al-ilmu amrullahi fil ardi." Ureuëng nyang meuileumèe, nyang keu ureuëng nyan singoh nyang geupeucayai lam bumoe lé Allah Taala. Nyang keu nyan nyang ureuëng nyang geupeucaya lé Allah Taala di lam bumoe. Ban lam bumoe ka geupeucaya lé Allah. Uroe akhirat ka leubeh mulia tamong syeuruga. Ureuëng nyang na ileumèe ureuëng nyang saba. Ureuëng nyang na ileumèe ureuëng nyang le seumiké. Ureuëng nyang na ileumèe le bersyukur. Ingat lôn saboh ceurita. Bak watèe nyan, dalam saboh nanggroe, na saboh rumoh. Di rumoh nyan teungku na ureuëng inong dan ureuëng agam. Jadi bak watèe nyan, di ureuëng agam nyan sidroe ureuëng fakir miskin lah, gasien. Dan di peurumoh nyan pih teumon nyan cit. Hai ka sapat dua geuh. Mungken sidroe kaya sidroe ka hana. Ya. Jadi bak watèe nyan, geukheun lah lé peurumoh geuh, "Hai abang lôn, ataupun hai lakoe lôn, lôn cukôp trép udép ngon droeneuh, pakon lagèe nyoe sabe-sabe tameuudép." Nyan ban kheun, "Meukiban peureulèe udép droeneuh, hana peureulèe lé udép." Kon nyan maksud jih. Mai maksud jih benda cit, tanyoe peureulèe perkembangan kiban. Nyan. Oh, nyan lagèe nyan tasaba. Jadi bak saboh uroe, di lakoe icok keusimpulan, jipeugah bak peurumoh, "Hai peurumoh ulôn, peu kheueh lôn neubi idhin jak meuranto?" Nyan jikheun. "Hai mam, bèk hai kakanda." "Pakon?" "Sang lôn nyoe gadôh droeneuh kureueng seuhat." Kureueng seuhat. Tapi hana peue. Nyan ban, deumi lôn keu beda masa depan hana peue, neujak lah. Ka keuh bak watèe nyan bungkôh tah lah si peurumoh nyan. Bungkôh tah watèe dikala ka lheueh bungkôh mandum-mandum, kan? Jadi meugeujak teuk ka klik lah peurumoh, "Wahai suamiku, pakon neutinggai ulôn? Padahai buta salah lôn." "Hai inong, kuak mita péng, kon kuak éh." Ya. Agam jih beuteugas. Teugas. Ya. Jadi bak watèe nyan, ka keuh lah, "Wahai istriku, ka keuh lah lôn kujak, kuak mita péng, gata beuseuhat di rumoh." Rupanya seuhat nyoe hana soe nafakah. Keumak hai. Jadi bak watèe nyan hai keusimpulan meujak teuk. Ka keuh watèe jak ka jiôh bacut, ka jiôh ka troh bak pintoe, geusaleuem, "Assalamualaikum, wahai suamiku. Hati-hati di jalan." "Baik, istriku." Meutroh teuk keudeh. Ka troh bak pintoe, "Wahai suamiku," geuholom. "Apalagi?" "Jangan tinggalkan aku. Kumohon kepadamu, tak sanggup diri ini tanpa dirimu. Tak sanggup diri ini hidup tanpa cintamu. Jikheun lé peurumoh. Kemudian, ilakoe pih hanjeuet ureueng, oh, ka teutarek lagu, deungoe lagu lôn saboh. Demi cintaku padamu, ke mana harus kan kubawa, walaupun harus berpisah jiwa dan raga. Nyan di suami pih ngon raga rela meupisah nyan. Cinta lôn keu gata han kan beupisah walaupun ngon raga keudeh. Nyang penting jak. Aku watèe dikala geujak. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Watèe dikala ka geujak, meugeujak tu. Hai, berjeng tepak. Troh bak saboh keudè. Di Arab watèe nyan troh bak saboh keudè. Aku bak watèe nyan troh teuk lah. Atuan, neubri lé ingin lôn keureuja inoe bak droeneuh, jeuet geukheun. Watèe dikala ka geukeureuja, Teungku, hana trép that geukeureuja watèe nyan. Sang hana salah lé 20 thon. Hana trép that. Jadi bak watèe 20 thon nyan geukeureuja, ka troh bak uroe geuneuk woe. Hai tuanku, neubi idhin lôn neuwoe u gampông, kareuna peurumoh lôn ideh cipan lhèe kai. Kukahi mantong hi ureueng. Jadi meugeujak teuk jeuet geukheun. Ilôn neubi gaji, nyoe lôn bi pilihan keupada gata. Peue pilihan? Peu kheueh lé gata nyoe keusimpulan lôn peugah, kareuna lampu ka kuneng. Geukheun lah teuk gata peue tapiléh péng, peue tapiléh naseuhat. Pike teuk, piléh lah naseuhat. Nyang keuh meunyoe piléh naseuhat, nyang keuh ata lôn peugah lhèe boh gunong. Nyang peurtama banyak pike, nyang keudua banyak sabar, nyang keulhèe banyak syukur. Troh geuwoe lam rumoh. Nyan ban, watèe geuwoe geuplueng kareuna seudang that nyoe. Nah, plueng tu, pup, troh rumoh. Assalamualaikum, geusaleuem. Waalaikumsalam. Ban geudeungoe su ureueng agam dalam. Ha, su ureueng agam geuradu. Uma di ma deuh. 20 thon kuba. Rela ka mita laén. Pat iduek hareuga diri sigam nyoe lé. Peugah nyan. Nyan ban. Nyan peudeueng inoe. Nyan peudeueng. Bagus ureueng. Sap, su peudeueng. Ho sigaman. Tapi han troh peubuet nyan, jeh teuingat bunoe. Peue teuingat geupeugah saba beuleu. Nyan ban. Igét nyan ka geujak ujian bak Allah Taala dari phon sampai inoe hat mantong ujian cit. Nyang na mupu api. Jadi, sabalah geuh nyang geupike bunoe geusaba. Meunyoe roh jadi tanyoe taduek tapike lé. Bèk lé tacok keusimpulan. Meunyoe tacok keusimpulan, meuawoe sama dengan hana meuho jak cit. Nyan ban. Geusak lom peudeueng. Geusak. Tatamong, wahai suamiku, ka tamong duek-duek, duek-duek, ka keuh lah ban keujadian jih nyan ka neuk. Ban ka neuk, kalon bunoe na ruti bungkôh bunoe nyan, ka keuh lhèe boh ruti nyan ban geubuka ka kon ruti Teungku. Ka meuh, nyang keuh wab nyan deungon, walaupun ruti lhèe boh keudeh, bersyukur, tapi kon ruti, tapi meuh, wab syukur kepada Allah, digét nyan sampai-sampai ka meuh. Nyang peurtama bunoe geuseumike, nyang keudua banyak saba han roh geupoh, meunyoe geupoh ka geupoh darah daging geuh, nyang keulhèe bersyukur. Pai geupike lhèe boh ruti, padahai ka meuh saboh jak geubri keupada lé tuan bunoe. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. يا رسول الله، سلام عليك، يا رفيع الشان والدرجة.